Tere, head sõbrad! Piretil on tuju juba hea ja üsna pea läheb tuju heaks ka teil, sellepärast, et me oleme kokku pannud väikse osa meie toredatest saadetest ja külalistest, kes meie juures on käinud. Ja ma tahan lihtsalt öelda, et sõbrad, see on väärt vaatamine, sellepärast, et olgu, et mind pole enam näha, see meeleolu, mis nendest teile vastu vaatab, on seda väärt. Vaatamist väärt. Midagi teha ei ole. Ma olen küll ääretult stiilne mees, aga päiksprillid tuleb ära. Või teine võimalus, teen ringi peale, kukuvad üleval ära ja kui alla jõuan, tulevad ilusti ette tagasi ilma, et ma üldse käsi liigutan. Ma ütlesin Robertile, et ma ei näe midagi. Robert ütleb sõida. Kaks vellot istuvad autos. Vane, tulge lähemale. Ei, tulge lähemale, vaadake, mis juhtunud. Kaks tark hakkasid autoga rava proovima. Tervist. Mul on see, sa ei näe. Mina ütlesin, ma rikkasin auto. Jaa, ega nüüd ongi kõik. Pealt test sai läbi. Palju sul raha kaasa? Jah. Oi, nüüd on nii paasti. Sa rikkasid aasta auto ära, jah, sõbrad. Mina ütlesin, et Robi, ma ei näe midagi. Robi ütleb, sõida. Lihtsalt. Robi ütleb, lähed. Ja sa ütlesid, et sellise lause, et mille siin asi on, et auto ütleb, andurid ju ei tööta, lihtsalt sõida. No, mille siin asi on? See kukkus maha või? Minge metsa! Miks sa maha kukkud? See kõik on hästi! Jüri! Ei, no mis no? Lihtsalt lõhkusid naise ära. Aga hea startib võistleja number 3. Pütsakavi Jüri. Pütsakov! Pütsant, vana pütsantsi sõdavane. Võibolla, et isegi kõige vägedem. Mulle väga meeldib, et mõlemal on keel on nii risti. Nüüd on ikka nii kuiv, et peame selle uuesti tegema. Miks sa uuesti teed? Versioon 1. Sisisev Piret. Nii, kuuleme nüüd. Ei saa te alla. Vaata, et treppi astetele pannakse kollaga. Selle jätame! Ma tahan ka Pireti tõusmist. Versioon 2. Kõhuprobleemidega Piret. Saade algab. Vaata, treppi astetele pannakse kollad. Ma ei saa aru, kui vanad me oleme. Kui vanad me oleme? Tere tulemast tagasi. Järgmised külalised on siin stuudios. Brigitte ja Susanne. Keeleharjutus. Aga minagi, kui ma tulen võluma, siis ma teen nii. Tere! Ma olen ikka sõrtsud minekul juba, noh. Ütle nii, et sind annab praegu ikka atraktiivsus mõelda. Kuule, vaata, kes räägid, sa oled taevas ammuli. Kuidas saab inimesed niimoodi ära rikkuda? Kas te saate aru, kõik nutavad, seda ei ole meil veel juhtunud. Siis ta ei kao, kui sinopiiri taha. Võidusõit on läinud nii põnevaks, et enamus publikust on läinud vahepeal värskendama ennast. Ja Piret on endiselt seal, kus ta alustas. Võrr! Teil esineb üks ainus Piret Laos. Mida sa teed? See on nagu algus on täpselt see, et Jaani päev jälle koguneme lava ette. Tere! Jaa! Ainius! Appi, ruttu, tule kaju! Jookse, Robi, jookse! Ruttu! Robi, mine juba! Pane päriselt! Robi, ruttu! Nii, kus veel? Veel! Kas sead sai va? Jaa, kõik korras! Ainius, Piret! Aga saad sa öelda edasi, et Oliverile, et kuna Oliveri täna ei ole, siis sa isegi kaamerapilt hästi. Päris hea. Päris hea, jah.
Piret. Päris hea nalja tegid ise endale. Täitsa lõpp, noh. Ei, nii on teeb suure nalja, siis teeb päris hea. Minu elu üks suuremad hirmusi on see, et ma teile eetas siin me nüüd oleme. Ma ütleks niimoodi, et tõenäosus on suurem kui igapäevaselt. Ma võid kombe endale jätta. See, mis... Kuidas tunne on? Mida sa teed? Ma ei tea, mida ma tegema pean. Kuidas muidu tundub? Tean, plõksutama peab ka natuke. Mida sa teed, no? Tervist. Tšau. Te andsite koos välja loo nimega Place Beyond the Pines. Teeme otse tõlke koht mändidest kaugemal. Ja sest et no mis juhtus? Mis mõtles otsa tõlkes? Otsa tõlkes. Place Beyond the Pines, see on väga valesti või? Kui sa nii ütled või? Võt, sellised toredad meenutused meie saates. Tead sõbrad, me oleme teiega taas kord televiisorite vahendusel kodutes koos. Juba üsna pea. Tõesti, jah. Mis hetkel täpsemalt? No mingi hetkel. Keeruline öelda. Meil ei ole veel öeldud seda. No, täna, homme, üle homme, järgmine aasta.